Je me tenais là, les mains tremblantes sur le volant, quand les gyrophares bleus ont déchiré la nuit parisienne. Sortez du véhicule. Mademoiselle, a hurlé l'agent. Son ton implacable comme un coup de poignard. Mon cœur s'est arrêté net, ce n'était pas pour mon excès de vitesse, mais pour le secret que je portais en moi depuis des années. Un secret nommé Chloé. La pluie battait contre le pare-brise de ma vieille Peugeot, transformant les rues de Montmartre en un miroir flou et mélancolique. J'avais quitté l'appartement en catastrophe, le cœur en lambeaux après une dispute qui avait éclaté comme un orage d'été. Chloé, avec ses yeux bleus qui pouvaient à la fois caresser et transpercer l'âme, m'avait accusé de lâcheté. Alice, tu vis dans le mensonge. Quand vas-tu enfin assumer qui tu es? Ces mots résonnaient encore dans ma tête. Amers et vrais. J'avais 28 ans. Une carrière prometteuse en tant que professeur de littérature à la Sorbonne. Une famille conservatrice dans la banlieue de Versailles qui croyait encore que j'attendais le prince charmant. Mais le prince charmant, pour moi, avait les traits fins et la voix rauque de Chloé. Cet artiste rebelle que j'avais rencontré 3 ans plus tôt lors d'un vernissage à Belleville. Je roulais sans but, les larmes brouillant ma vue. Quand soudain, les sirènes ont retenti derrière moi. Mon pouls s'est accéléré. Avais-je grillé un feu rouge? Oublié mon permis? Non. Pire. L'agent m'a fait signe de me garer sur le bas-côté, près du Sacré-Cœur illuminé. Document. S'il vous plaît. J'ai fouillé dans mon sac, les doigts engourdis. Mais quand il a vu la photo qui dépassait de mon portefeuille Chloé et moi enlacés lors d'un voyage clandestin à Deauville, son regard a changé. Mademoiselle Dupont, vous êtes en état d'arrestation. Mon monde s'est effondré. Pas pour la route, mais pour une plainte déposée par ma propre sœur, qui avait découvert nos messages et décidé de me sauver en alertant les autorités sur une prétendue influence néfaste. En France, en 2025, l'amour entre 2 femmes n'était plus un crime, mais les préjugés familiaux pouvaient encore transformer une vie en cauchemar administratif. Menotté à l'arrière de la voiture de police, je repensais à notre première rencontre. Chloé. Avec son accent légèrement provençal, elle venait d'Aix-en-Provence. Peignait des toiles abstraites qui capturaient l'essence de la passion. J'étais entré dans la galerie par hasard, fuyant une conférence ennuyeuse. Nos regards s'étaient croisés, et ce fut comme si le temps s'était suspendu. Vos œuvres sont vivantes, lui avais-je dit. Bêtement. Elle avait ri. Un rire chaud qui m'avait enveloppé. Nous avions parlé toute la nuit. De Baudelaire à Beauvoir. De nos rêves brisés et de nos cœurs solitaires. Cette nuit-là, sous les étoiles de Paris, j'avais compris que mon existence bien rangée n'était qu'une façade. Au commissariat du 18e arrondissement, l'interrogatoire a commencé. L'inspecteur, un homme d'une 50aine d'années au visage buriné, feuilletait le dossier. Votre sœur affirme que vous êtes manipulé. Des preuves de chantage émotionnel. J'ai éclaté de rire. Un rire nerveux teinté de désespoir. Manipulé? C'est de l'amour? Monsieur. Un amour que ma famille refuse de voir. Il a haussé les épaules? Indifférent. On verra ça au tribunal familial. Tribunal familial? Le mot m'a glacé. Ma mère, pieuse catholique, avait toujours prié pour que je trouve un mari. Mon père, ancien militaire, voyait l'homosexualité comme une faiblesse.
Et maintenant? Ils utilisaient la loi pour me protéger de moi-même. Chloé m'a appelé dès qu'elle a su. Alice. J'arrive. Sa voix, brisée par l'inquiétude, m'a fait fondre en larmes. Elle est venue, affrontant les regards hostiles des agents. Assise dans une salle froide, nous nous sommes tenus la main en secret. Je t'aime, a-t-elle murmuré. Mais si ça te détruit? J'ai secoué la tête. Non. Je ne pouvais pas la perdre. Pourtant, le doute s'insinuait, et si ma famille avait raison? Étais-je prête à tout sacrifier pour cet amour? Libérée sous caution le lendemain, je suis rentrée chez moi. Un appartement haussmannien rue Le Pic, où les souvenirs de Chloé imprégnaient chaque recoin. Elle m'attendait, les yeux rougis. Nous nous sommes embrassés. Un baiser chargé de peur et de tendresse. Mais la dispute a repris. Tu dois leur dire la vérité, insistait-elle. Sinon, on se cache éternellement. J'hésitais, terrifiée par le rejet. Ce soir-là, j'ai fouillé dans mes vieux journaux intimes, relisant les pages où je confessais mes doutes adolescents. À 15 ans, j'avais aimé une camarade de classe, mais j'avais étouffé ce sentiment par peur. Chloé était ma renaissance, mais le prix était élevé. Les jours suivants ont été un tourbillon. Ma sœur, Élise, m'a confrontée. C'est pour ton bien? Alice. Cette femme te corrompt. Ces mots m'ont blessée comme des lames. Élise, de 2 ans mon aînée, avait toujours été la gardienne des traditions familiales. Corrompt? Elle m'aime telle que je suis, ai-je crié. La conversation a dégénéré en cri. Révélant des secrets enfouis, Élise elle-même avait eu une liaison interdite dans sa jeunesse. Mais avait choisi la conformité. Son hypocrisie m'a révoltée. Mais aussi attristée. Étaient-ce de la jalousie? Chloé, de son côté, luttait avec ses propres démons. Issue d'une famille libérale, elle ne comprenait pas mes hésitations. En Espagne, où j'ai des racines, ma grand-mère était de Barcelone. L'amour est célébré, pas caché. Elle évoquait souvent ses influences ibériques. Cette passion flamenco qui bouillonnait en elle, contrastant avec ma réserve française. Nos cultures se heurtaient, ajoutant du piment à notre relation. Mais ce soir-là, elle a avoué un secret, avant moi. Elle avait été fiancée à un homme, par pression sociale. J'ai fui. Alice. Ne fais pas la même erreur que moi en restant piégée. La tension montait comme un crescendo dans une symphonie de Debussy. J'ai décidé de confronter mes parents lors d'un dîner dominical à Versailles. La maison familiale, avec ses jardins impeccables et ses meubles Louis XV, respirait l'ordre et la tradition. Ma mère, élégante dans sa robe Chanel vintage, servait le pot-au-feu avec un sourire forcé. Mon père, lisant Le Figaro, grognait sur la politique. Élise était là, évitant mon regard. Il faut qu'on parle, ai-je lancé, la voix tremblante. Le silence qui suivit fut assourdissant. De quoi? Ma chérie, a demandé ma mère, feignant l'innocence. De Chloé. De moi. De nous. Les mots sont sortis comme un torrent. J'ai raconté notre histoire. Les rires partagés aux terrasses des cafés.
Les promenades main dans la main le long de la Seine. Les nuits où ses murmures chassaient mes peurs. Mon père a posé son journal. Le visage rouge. C'est une phase. Alice. Tu as besoin d'aide. Ma mère a pleuré. Invoquant la Vierge Marie. Élise. Triomphante. A ajouté, je t'avais prévenu. La dispute a explosé. Accusation de trahison. De déshonneur familial. Tu nous fais honte, a hurlé mon père. J'ai riposté. Défendant mon droit à l'amour. Mais au fond, leurs mots me lacéraient. Étais-je vraiment une déception? Chloé m'avait encouragée, sois forte. Mon amour. Pourtant, en rentrant à Paris, je me sentais brisée. Elle m'attendait avec un bouquet de roses rouges, symbole de passion. Comment ça s'est passé? J'ai fondu en larmes dans ses bras. Mal. Très mal. Les semaines suivantes ont été un calvaire. Ma famille a coupé les ponts, refusant mes appels. Au travail, des rumeurs circulaient, une collègue avait entendu parler de l'arrestation. Problème personnel, disais-je. Évasive. Chloé, pour me soutenir, a organisé un voyage surprise à la Côte d'Azur, près de Nice, où l'air marin et les falaises escarpées rappelaient ses origines espagnoles. Ici, on peut être libre, disait-elle, en me tenant la main sur la plage. Nous avons dansé sous les étoiles, sa tête sur mon épaule, et pour la première fois, j'ai envisagé un avenir ensemble. Mais le destin en a décidé autrement. Un soir, en rentrant, j'ai trouvé une lettre anonyme glissée sous ma porte. Chloé n'est pas celle que tu crois. Demande-lui pour Madrid. Mon cœur s'est serré. Madrid? Elle m'avait parlé de son passé espagnol, mais vaguement. Confrontée, elle a blêmi. C'est rien? Alice. J'ai insisté. Et la vérité a éclaté comme une bombe. À 22 ans, à Madrid, elle avait été impliquée dans une affaire de fraude artistique, rien de grave. Un malentendu avec un galeriste, mais elle avait fui sans affronter les conséquences. J'avais peur, a-t-elle avoué. Les larmes aux yeux. Comme toi maintenant. La trahison m'a dévastée. Tu m'as menti, ai-je crié. Elle a supplié, c'était du passé. Je t'aime. Mais le doute s'installait. Était notre amour bâti sur des mensonges? Je l'ai chassé. Le cœur en miettes. Seul dans l'appartement, j'ai relu ses lettres d'amour, empreintes de poésie. Tu es mon soleil, Alice. Même dans la grisaille parisienne. Comment pouvait-elle me cacher ça? Élise, apprenant la rupture, a tenté une réconciliation. Viens à la maison. On t'aidera à oublier. J'ai accepté. Par désespoir. À Versailles, mes parents m'ont accueilli avec des bras ouverts. Mais conditionnels. Promets de ne plus la voir. J'ai hoché la tête, feignant l'accord. Au fond, Chloé me manquait atrocement. Ses appels restaient sans réponse. Mais chaque notification me torturait. Un jour, au Louvre, où j'enseignais un cours sur les romantiques, j'ai croisé une de ses amies. Chloé est effondrée. Elle part pour l'Espagne. Mon monde s'est écroulé.
Partir? Sans moi? J'ai couru chez elle. Mais l'appartement était vide. Seule une toile inachevée, nous deux. Enlacés. Avec des couleurs vives évoquant le flamenco. Les larmes ont coulé. Avais-je tout gâché par peur? La solitude m'enveloppait comme un brouillard sur la Seine. Sans Chloé. Paris perdait son éclat. Les cafés où nous rions. Les ponts où nous nous embrassions. Tout me rappelait elle. J'errais dans les rues. Le cœur lourd. Ma famille jubilait, tu redeviens toi-même. Mais qui étais-je sans elle? Une coquille vide. Enseignant des passions littéraires que je n'osais vivre. Un soir. Un appel inconnu. Alice. C'est moi. Sa voix. Brisée. Venue d'Espagne. Je suis à Barcelone. Chez ma grand-mère. Je ne pouvais pas partir sans te dire adieu. Adieu? Le mot m'a transpercé. Pourquoi as-tu menti? Ai-je demandé. La voix tremblante. Elle a soupiré, par peur de te perdre. Mon passé mente? Mais toi? Tu es mon avenir. Nous avons parlé des heures? Déversant nos peurs? Nos regrets. Reviens, ai-je murmuré. Pas sans toi, a-t-elle répondu. Cette conversation a allumé une étincelle. J'ai confronté ma famille une dernière fois. Je l'aime. Acceptez-le ou perdez-moi. Mon père a explosé, c'est contre nature. Ma mère a pleuré. Élise. Étonnamment. A pris ma défense, laisse-la. Papa. J'ai regretté ma propre lâcheté. Révélation, Élise avait aimé une femme autrefois. Mais avait renoncé. Son secret expliquait sa jalousie. Vis pour nous deux, m'a-t-elle dit. Les yeux humides. Galvanisé. J'ai pris le train pour Barcelone. Le voyage fut un tourbillon d'émotions, excitation. Peur. Anticipation. Arrivée à la gare de Sens. Je l'ai vue. Plus belle que jamais. Avec son sourire timide. Alice. Nous nous sommes enlacés. Ignorant les regards. Chez sa grand-mère. Une maisonnette aux murs ocre imprégnés d'odeur de paella. Nous avons reconstruit. Pardonne-moi, a-t-elle dit. Et toi? Assume-nous. Nous avons passé des jours à explorer la ville. Main dans la main. Sous le soleil catalan qui contrastait avec la pluie parisienne. Mais le retour à Paris a ravivé les conflits. Ma famille refusait toujours. Choisis, eux ou moi, ai-je dit à Chloé. Elle a hésité. Révélant un nouveau secret, elle avait une opportunité artistique à Madrid. Mais craignait de me laisser. Allons-y ensemble, ai-je proposé. Audacieuse. Pourtant. Un appel de ma mère, ton père est malade. Reviens. Le dilemme me déchirait. Devoir familial contre amour? Le diagnostic tombait comme un verdict, cancer du poumon pour mon père. À l'hôpital Cochin. Il gisait. Affaibli. Mais son regard restait dur. Alice. Reste avec nous. Ma mère suppliait. Élise veillait. Chloé. À mes côtés. Offrait son soutien discret. Je t'attends, disait-elle. Mais la pression montait. Abandonne cette folie, murmurait mon père. Folie. Notre amour? Les visites étaient tendues. Un jour.
Il m'a prise à part, je t'ai élevée pour être forte. Pas pour ça. Ces mots, empreints de regret, révélaient sa propre histoire, un amour de jeunesse réprimé pendant la guerre d'Algérie. J'ai choisi le devoir. Émue, je l'ai embrassée. Moi, je choisis l'amour. Pour la première fois, une lueur de compréhension dans ses yeux. Chloé, pendant ce temps, luttait avec l'offre madrilène. C'est mon rêve. Alice. Conflit, rester pour moi ou poursuivre sa carrière? Nous nous disputions. Larmes et cris. Ne me force pas à choisir, hurlait-elle. Mais au fond, c'était notre test ultime. Un soir, sous la tour Eiffel scintillante, elle m'a surprise avec une bague. Épouse-moi. En France ou en Espagne? Mon cœur a bondi. Oui. Mais le lendemain. Catastrophe, Élise. Jalouse à nouveau. Avait contacté la galerie de Madrid, sabotant l'opportunité de Chloé par une rumeur anonyme. C'est pour te protéger, avoua-t-elle plus tard. Trahison familiale. Encore. Furieuse. Chloé m'a accusée, ta famille nous détruit. J'ai défendu Élise. Par loyauté sanguine. La rupture menaçait. Seule. J'ai médité au jardin du Luxembourg, relisant des lettres de Chloé. Sa passion, influencée par le duan d'espagnol Cette âme profonde, contrastait avec ma rationalité française. Nous étions complémentaires, mais fragiles. Le climax est survenu lors d'une confrontation familiale. À Versailles, j'ai réuni tout le monde, Chloé incluse. Écoutez-nous. Récit de nos joies. Nos peines. Mon père affaibli mais ému. À parler, j'ai eu tort. L'amour est rare. Ma mère a hoché la tête, touchée par la sincérité de Chloé. Élise, repentante, s'est excusée, j'avais peur de perdre ma sœur. La réconciliation fut lente, mais réelle. Chloé a refusé Madrid pour nous. Mais j'ai insisté, allons-y ensemble. Nous avons déménagé, fusionnant nos mondes. À Madrid, sous le soleil ardent, notre amour a fleuri, teinté de flamenco et de baguettes françaises. Mon père a guéri, visitant même. Élise a trouvé son propre chemin. Aujourd'hui, mariés, nous vivons entre Paris et l'Espagne. Un témoignage de résilience. L'arrestation n'était pas une fin, mais un début. L'amour triomphe. Humain et profond.